dengan takwa, urang yang mangikuik babarapo suruhan Allah dan nyo tinggakan babarapo larangan la ilaha. Cubo ino dosana diuji dulu. Sumbayang basuruah batagak. Tu saparo je nan tahu. Oi, sumbayang basuruah batagak. Puaso, bazakaik, naiak haji, bagunjiang. Oniang ko diagalak ka galak. Awak serius dipagalak aja taruih. Yo bana deh oniang, ah. Kalau lah tantu dia, kalau tantu tu nyo, ko nan basuruah, ko nan batagak, lah tantu bana deh, Pak. Tingga mangajonyo je. Tingga ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Tingga sangenek tu nyo lai dunsanak. Kadang-kadang awak di siko takilau dunsanak. Induak-induak ambo sadonyo, apak-apak samo sakali. Di kadang-kadang siko kito talupo. Kecek awak iduik dunia ko ka salamo e. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babi. Nah, yo. Adi juo samo balaki, adi juo. Nah, di takwa. Kini takwa kito surah lo. Takwa ko tandoe ado ampek dunsanak. Ni talok sudah ka ampek kini. Ambo awak lambek nah tibo tadi. Ambo sudah Jumaik lah ka kamari tadi tu mah. Pi dek ibu ko lambek. Sia ni, ibu yang nelpon ambo. Biaso sia ni undang ambo kamari ya. Hanyo etek. Ah, etek dia lambek nelpon. Ah, kalau capek dia tu taruih ambo kamari ya. Lah sudah lah mau makan, lo nyo manelpon urang Kampuang Ladang ko, jadi ko indak, je kan. Ah, lah jam 2.30, baru nelpon ko barangkek. Ya, ambo Jumaik tadi dah lo. Jumaik ambo tadi di musajik Batang Tajongkek. Kan dakek mah itu je lai. Pi dek inyo ibu ko ndak nelpon, mau pulang balo, pi aman makan lo. Kalau ngangalai lo. Alah 2.30 ko nelpon eh, baru barangkek mau main lah. Nah, ulang baliak. Pi ndak bahas tu, kalau tak kumpul. Sudah subuah mangarang kami. Setelah tumbuah, ayo salah kami, leceh lah ya. Yo, tumbuah dakek lampai anu ya. Ado jo wak dulu tu mah. Ulang baliak, Ibu. Di takwa ko kaji ampek, Ibu. Tando orang bertakwa itu, nan partamo, tawaduak. Nyo ta, kau, waya, nyo takwa ya asal kato. Tawaduak artinyo randah hati, indak sombong. Ndak bara urang nan tawaduak ni, karo ni. Nan banyak kini ko sombong, mamanggak, laki den gadang pado laki kau. Wow. Laki ni bangga. Oh, kayo lo lah. Aku contoh surang. Makna tawaduak tu ne marandahkan hati, tidak sombong, apalagi di hadapan la ilaha, di hadapan Tuhan. Orang yang sombong, ibu-ibu, orang yang iduiknyo susah. Urang sombong, ado urang nan sayang ka urang dek. Manga urang lain, dunsanak awak je sombong, bantuak cirik dek caliak tu. Iyo, nyo sanak awak ko ni, ah. Sanak ibu jo awak, sanak bapak jo awak, sapasukuan samo-samo Koto suku e. Ado urang Koto suku ndak? Ha, caliaklah nan ancak-ancak Koto suku. Ado suku mah Koto. Ha. Ya, urang Koto ancak-ancak. Nah, ulang baliak, ibu-ibu. Jadi, orang tawadu itu apa? Orang yang marasokan dirinyo tidak ado apo-apo. Kok bailimu awak, sanginiang ilimu awaknyo deh. Kok kayo, sangijau awak kayonyo. Kok rancak model ambo ko kan gagah, ha. Uni galak juo. Tapi mangaji sudah ko jadi ko. Nah, duduak balakang tu, ah. Awak dipagalak ni tadi. Ah, yo lo. Elok surang je, ya. Lah, ya. Ko rancak komik ko ndak lagi-lagi boleh dah. Nah, dia nampak itu tak? Di orang yang tawadu tu di mana dia tahu? Ado, ado. Tapi bilo nyo lah maraso kayo, lah maraso rancak, lah maraso nyo nan bapangkek, nyo nan cadiak, kalau ndak dek nagari ko ndak jadi, kalau ndak sato ndak dibuek urang, maraso wah, maraso hebat, maraso awak santiang. Ujuangnyo apo ko? Urang bangih ka awak lai. Awak lo batua dek kecek. Ado tu ndak, di siko ko, di kampuang Poladang ko mungkin ndak ado. Mungkin di kampuang-kampuang lain. Nyo lah maangkek diri nan paliang santiang. Samo bado baradiak saya sainduak ko jo ubilih ko. Ubilih ko panyabab e sanak mangko ndak amuah sujuik ka Adam sangeniang tu je tu nye. Dek maraso ana khairu minhu. Wahai sagalo penduduk surga, usjudu li Adam. Fasajadu ila iblis. Sujud mereka semuanya, kecuali iblis. Tanyo dek Tuhan. Lih. Lih. Baa kok ndak amuah sujuik ka Nabi Adam, ya Iblis? Kato Iblis, "Ana khairu minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Aden labiah santiang pado Adam. Dijadikan aku dari api, dijadikan Adam dari tanah. Ndak patuik den sujuik ka Adam. A masalah ko, maraso santiang pado Nabi, ya. Tu masalahnyo. Sajak basabab itu sampai kini, Ibilih, Bapak Ibu, lun baranti lai doh manyasekkan kito sarolah e. Cubo awak lah santiang, kadang sadang sumbayang tu, taraso tu. Allahu Akbar, asa Kampuang Ladang ni, aden nyo nan paliang taek. Iyo, ko urang Kampuang Ladang tu, batua nak? Asa Kampuang Ladang ko, apolagi sumbayang subuah pagi ka musajik sorang nyo. Taraso di ati e bahwa awaknyo paliang santiang. Lah badapek awak di Ubilih tu sanak. Kok taraso awak paliang santiang, paliang cangka, paliang hebat, paliang kayo, paliang elok. Aden ndak ado, aden ndak sabagai alah aden doh. Aleh, kalau si anu caliak lah, urang ni paburu-buruan eh, hanyo santiang aja. Iko mode urang ko, ka masuak sarugo lo rencana e tu. Suak sarugo namo e mode tu sanak. Suak narako tu lah itu. Nah, dengan kajian kito takwa ini, Bapak Ibu, mari kito randahkan hati kito, kito tinggikan cita-cita. Cita-cita buliah tinggi. Ingin awak jadi urang kayo, silakan. Ingin jadi urang berilmu, silakan. Ingin jadi gubernur, silakan. Ingin jadi anggota DPR, buliah. Ingin jadi bupati, silakan. Ingin jadi presiden, kan, buliah. Tapi hati-hati, dirimu, hatimu harus tawadhu, randah. Sia nan patuik takabua tu ko? Nan patuik takabua tu Tuhan, Bapak Ibu. Sabab nyo nan manjadikan langik, nyo nan manjadikan bumi, nyo nan manjadian awak. Awak ko Tuhan Allah maadoan sadolah, Bapak Ibu. Cubolah tu sanak, sia manjadian awak? Allah. Maiduikan awak? Allah. Mamatian awak? Allah. Mangayoan awak? Allah. Mambansaikan awak? Allah. Banyak dah. Ayo, nan mano katuju lah. Ha? Eh, kau dengan tuan, ha? Kau di pangan. Ni nah, oh, patuh ni. Atau mano terdengar? Halo? Halo? Halo, aku rancak. Sabananyo ndak lah pakai mic kan rancak inyo mah. Beda mic awak lah elok rancak dipakai. Lah mangaku awak mandeh-mandeh apak-apak bahwa nan maadoan awak Allah, mangayoan awak Allah, mambansaikan awak Allah, manyakikan awak Allah, maiduikan awak Allah, mamatian. Kalau lai tahu awak bahwa semuanyo karajo Allah, apo nan ka dipanggaan lai? Awak bangangko ladang sawit wan ungku lah weh. Pulai awak jadi ungku urang nang urang. Lai, iwan awak urang tapandang dek tungku ko. Urang Samarang urang, eh, tungku dah. Pulai awak tu. Alai, oto awak jadi ungku lah. Baru awak samo tungku aku itam je. Oto awak merah tungku mah. Ndak takana dek dulu sanak bahwa itu titipan. Oto, umah, istri cantik, anak yang cerdas, ladang sawit, kendaraan yang tangkas, semuanya itu pitaruah Tuhan. Kalau pitaruah ko ndeh salamo-lamo dek awak ko ndeh? Angok awak salamo-lamo dek awak? Kalau iko bantuak anggota haji, ndak dulu, ndak ado nan ka lamo kalau. Mak, kalau mau, Mak, Mak. Manggalau awak jawab. Inyo lo nan manggata awak jawab. Lai takana jo dek umua ati lai ko. Andai lah 70 umua Ndeh. Bara Ndeh? 25. Kalau jadi nak daro, apa kan lain? 25 bara umua Ndeh. 65, ah, patuiknyo kalah mati ni. Tapi dek Tuhan lai sayang kanyo, masih diagiah dek Tuhan waktu untuak baibadah, masih diagiah waktu dek Tuhan untuak bertaubat, masih diagiah waktu dek Tuhan untuak kok bautang nak mambayia utang, masih diagiah waktu dek Tuhan untuak berzikir. Kalau umua Nabi bara? 63, mandeh ambo ko lah 65, kalah. 62, satahun lai tu nyo tu. Yo ndak baa gai ni. Mati tu ndak baa tu. Urang ka mati jo sadonyo tangko. Lah, tu sudah ndak kuat urang. Ko urang lah, satu talian. Ambo lambek nak tibo ambo. Tibo-tibo tu jam 2 tadi tu nah. Salah mau ngaji nah. Ya, baa ni, Bapak Ibu. Ndak baa tu, nyo lah tu, nan dijanjian Tuhan, wak tarimo nyo tu. Ndak buliah saladak padi, saladak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Ndak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Bisa dibantah kadar Tuhan? Nah, tanang-tanang je jiwanyo lai. Di nan partamo sakali tu angko, orang yang bertakwa tu orangnyo tawaduak, ndak sombong, ndak mamanggak, ndak manggadang-gadang. Ah, sabab mangko ndak buliah sombong ko, karano semua yang ado dek awak milik Allah. Dalil engko, lahu ma fis samawati wa ma fil, milik Allah. Punyo Tuhan sagalo nan ado di langik, dan punyo Allah sagalo nan ado di bumi. Kalau punyo Tuhan sado alah, lai ado jo punyo awak lai? Cubolah kaluaan punyo awak, ambo caliak. Nan ma nan punyo awak? Iko digado ko galak-galak. Nyo asiang jo takana deh. Inyo panganai ka kida, eh. Nah, putuih kaji baibaraik putiak halibu manasakah. Co kito ibaraik. Awak mampunyo sasuatu, ibaraik e Bapak Ibu, si Jaka, si Joko lah, cak. Si Joko mambali kudo. Simak elok-elok, Bu, ha? Sia bali kudo, Bu? Sia punyo kudo tu? Andi, bang. Si Joko mambali tu, nyo lah punyo nyo. Lah liek, si Joko mambali kudo. Sudah tu dibuekan dek si Joko kandang. Kandang a namo itu? Yes. Diagiah tali, tali a tu? Diagiah sipatu, sipatu a tu? Dibalian kacomato, kacomato sia tu? Lah baliak nan mampunyo kudo sia? Joko. Mampunyo kandang sia? Ayo, ha? Biar you lain. Yo nasakah ye, bahwa awak ko hanyo titipan. Lah, mambali kudo sia? Mambuek kandang sia? Mampunyo kandang sia? Punyo tali sia? Punyo sipatu sia? Manyabuik buliah nyo. Yalah, nan mampunyo kudo sia tadi? Dah, si Joko yo. Nan mambuek kandang? Mampunyo kandang? Kan tele wak tu. Nan mambuek Joko tu baa kok si kudo punyo? Namo e tu nyende, namo sabuiklah kandang kudo, sabuiklah sipatu kudo, sabuiklah tali kudo. Nan salah e jo kudo-kudo e, sia punyo? Tali si Joko mambali tu. Sipatu si Joko magiah tu. Kandang Joko mambuek, sabuik kandang kudo, pi kecek ati wak, punyo si Joko sadolah. Colah ko angkek awak, manjadian awak sia? Lah, magiah awak razaki sia? Allah. Mangayo mamansekan sia? Allah. Magiah awak baranak sia? Sabuiklah anak awak, lah, sabuiklah istri awak, sabuiklah ladang awak, pi kecek ati awak, milik la ilaha. Model tu ngaji ko deh. Ah, baru duduak, oh, kiro contoh, yo contoh. Jan samo jo dah awak sadolah. Ko gara-gara kambia sabatang nak bakasapoan. Baduo baradiak sanak ibu. Bado baragiah sana, Pak. Dari Sepadan kami. Aja, iya. Cakap ya. Ni, ari ka puaso ni, ndak elok awak contoh ndo badak apa sapo lah. Ndak, aden ni jauah tu, aden nan kubua ndak ka nyapo eh dah. Urang putiah ni hijau. Ya kalau hijau tu lah balumuik tu ni tu. Aden mah tambie wah, jaleh awak bodoh balik, inyo tai inyo ni mambiak tu ni. Laki tu masalah mamanjek je karajo eh. Apa dipanjek tu dek laki tu dia. Baru mamanjek tahu hijau. Ah, masalah kambie sabantannyo saba-sabantan barana tu. Ah, masalah itu, tagaso nyo punyo. Nyo banyak gaso nan mamiliki. Sainggo kalau urang mambiak buluih eh, kalau buluih eh bingik eh, kalau bingik eh sakik ati eh. Mangaku lah. Apo-apo karajo manusia kan, masa ado gara-gara, kadang pinang, bacakak ajo. Kadang gara-gara anak, bacakak ajo. Kadang gara-gara kecek urang, cakak ajo. Ha, rumah eh kau nyo ya. Iyo baa tu. Cenen kau pai, kau jo Bagindo, Bagindo tadi dek oto bagandiang-gandiang, nah bantuak alah kau, nah di sampiang nampak ni deh. Ha, manggalagak ati eh. Adiak ni tu nyo ka Padang, iyo nyo ka Padang, tapi dia basabuik dek tu, cek kok kau. Singguang baru, nah lah lalok ampek ari den. Itu maleh namonyo po. Dumai direng eh. Iyo nak doa pai nyo surang pai. Oh, lah takicuah. Urang lah kirim nanti jo iyo basuah balado. Oh, tibo rumahnyo disiram. So, manga pulang juo, pai nah jo paja tu. Cek laki, jo sia den pai. Dek a kau. Apo nan dek a? Tadi bagandiang-gandiang dek oto. Bakirok jo pulangnyo, tak apo lalu. Awak dikicuah. Dek piak jo sia den pai. Mangko sia nan mangecek kau. Dak ado paralu sia-sia. Pokok bakirok. Ko baju ajo. Ko sirawa pontong ajo, eh. Ko tukiak ajo, mangkuik tukiak, eh. Dan dak ajan tukiak ko lai dah. Andai kau saseng. Ade nak, beko, beko. Wah, musuh kau jua tu lah, eh. Eh, baik, eh. Iyo, iyo, tibo di baka jariang. Takana bunuah. Oh, liek, liek. Yo, dek ko musuh, ha. Yo, liek, liek. Yo, liek. Tu, liek, liek. Ado lalu kau den bunuah den tingga. Ajo kalau pai, pai lah, bagino lah. Pinang bunuah ajo tingga. Ndak bisa, den bunuah den ko nak bunuah den. Eh, urang ni imbuak lah, dia pandai, pai. Ya, bila. Ndak bisa, ndak bisa. Tu baa ndak buliah di kampung urang ndak? Ndak buliah baburuang ndak lah, ndak jadi, ndak pai lah. Kan rancak tu kalau laki-laki baburuang. Lah, artinya apa? Mukasuik kaji awak tadi, Tuangku, pandai-pandailah malapehan milik awak. Jan sampai mati awak cewak punyo. Jan sampai awak tuo, awak jo nan punyo umah cewak, awak jo nan punyo tanah, awak jo nan punyo anak, awak jo nan punyo harato. Beko ka mati tasabuik itu mande. Kecek Tuhan, "Matan nasu bima ya'isyu bihi." Mati manusia itu dengan apo nan paliang banyak maisi hati e. Apo nan paliang acok takana dek awak iduik ka mati tu takana dek awak. Awak acok takana dek awak, Tuangku, sawah, yo sawah tu ka mati takana. Awak acok takana dek awak laki awak nan partamo, Tuangku, laki nan partamo tu acok ka maningga dek awak. Awak acok takana dek awak jawi, ko yo jawi ka mati. Tapi kalau lai Allah nomor satu banyak, jagolah lo. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sudah tu sarapan makan, Allahumma barik fima razaq wa qina azab. Sudah tu ka bajalan, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Tu lai jo Allah namo tu. Ka bajalan, ka makan, ka lalok, jago lalok, ka manga-manga lai jo Tuhan taruih ne. Baa kok takah tu Tangku, sabab lamo lambek awak ka pulang ka Tuhan baliak. Ko Kampuang Ladang Kuraitaji ko ndak kampuang awak e ko doh deh. Kampuang awak di dunia ko hanyo sabanta. Ibaraik urang marantau je, Pak. Lieklah urang kalau marantau ndak salamo itu doh. Minimal lah mati datang juo kampuang. Kalau marantau, pulang kampuang. Kalau pulang kampuang, wajib bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Lieklah dek andek. Kalau pulang urang dari Jakarta, a dibawa e? Odol. Kalau pulang urang dari Medan, a dibawa e? Lah. Kalau pulang urang dari Pakanbaru, a dibawa e? Nih, kalau pulang urang dari Padang, a dibawa e? Bang, kalau pulang awak di dunia ko ka akiraik, a awak bawa? Lamang apo? Ah, lamang. Lamang tu muluik yo tu. Kayak lamang tu. Oke, amal yang soleh. Kapan pun mati, ndak masalah. Dima jo mati, ndak baa maneh. Nan bermasalah tu, alah ko cukuik nan ka dibawo mati. Tu nan paralunyo. Mati bisuak beko, lusa, taun ka tibo, 100 taun lai, bilo-bilo e, ndak paralu nah dek awak tu doh. Nan sangaik paralu dek awak, kok nyampang tibo wakatu mati, alah cukuik ka dibawo. Oi, dunsanak, alah cukuik. Ha, mulai kini jan galak-galak maingkiak lah uni ko jo, yo. Santai galak, santai tapakiak, tapakiak ka sungai lai galak. Ha, galak ka galak, galak ka galak, kiro mananam datang mancapuik. Nan punyo datang manjapuik. Anak anduang sakatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian ndak ado baguno. Nah, itu nan partamo, tawaduk. Nan kaduo, qanaah. Taqawiyah, qanaah. Orang qanaah definisinya adalah orang yang rila galim apo yang didatangkan Allah. Kalau awak kayo, lai sanang ati. Kalau awak bansaik, rusuah, ndak qanaah awak. Nyo kalau kayo jo bansaik, samo. Makan jo gulai ayam kan iyo lamak ndak mandeh. Makan jo cuak panci, baa ndak makan awak. Syukuri aja. Walaupun jo cuak panci, walaupun jo gulai ayam, walaupun sambal ado kambia, tapi hati suko. Tu nan gila namonyo. Rila manarimo apo nan didatangkan Allah. Cubolah pikir-pikir neh. Kalau awak sehat ko, tibo sakik. Sia manyakikan? Maupek lah awak tu. Marabo awak ka Tuhan. Baganyi awak sumbayang. Tilak ado nak sumbayang dah tu. Ado sumbayang ni, ado sakik ye. Canu tu nak sumbayang tu cegak ye, nyencak dah sumbayang dah. Anda salah. Ancak awak sakik tu dah. Bagacek inyo ka amang. Urang sakik patang nan sanang kan, kan. Acik dia batua, ya, baa tu ya. Yo, batua sakik tu sadatiak je lah lupo dek ka Tuhan. Yo, kok, kalau awak sakik tu, acok Tuhan takana. Pi awak sihat, pitih banyak, awak rancak, awak dihormati urang. Kadang-kadang siko awak takalok, siko awak taluko. Pi kok dapek musibah, ah, tu, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan, cegakkan Allah lah panyakik ko, bah. Tu dek lai sakik. Kalau dak sakik, mano ya Allah, ya Allah, dek? Galak taruih tu dek uni, mah. Ini lah galak, lah pakiak, lah pakiak, apo pun nak digalak, dek. Ah, lah, ini yang kaduo. Qanaah definisinya manarimo suko baa nan ditiboan Allah. Sakik jo sanang, hino jo mulie, semuanya datang dari la ilaha. Sekali lai, la ilaha. Nah, nan katigo, wara. Ko nan paling parah. Wara ko mamaliharo diri dari mambuek doso. Aturan bisa awak buek doso ni. Pi awak warak, warak ko maknanyo mamaliharo. Aturan bisa awak bagunjiang, pi awak ndak bagunjiang. Aturan bisa awak sakik ati, pi awak ndak sakik ati. Aturan bisa awak ndak dibayia utang, pi tetap awak bayia. Nah, misalnyo, ndak dibayia doh, akhirnyo nak mamak awak mah. Nak mamak awak tu tunangan awak sajak iduik. Salang pitih limo ameh. Ma pitih den, pitih ang, tau awak tunangan mah. Itu model urang Minang, urang Piaman, urang Piaman. Bana mamak tu ateh pado laki, eh. Dikawak aja saku bayar. Anak mamak memang tenang, dikawak saku bayar. Kalenjek bayar. Apo awak? Lah, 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 eh. Iyo, anak mamak memang. Bisa jadi bayar utang, tapi urang kana, urang warak, orang yang warak, dia ndak amuah, tetap dibayar utang. Bisa bermaksiat, bisa, tapi orang warak, dia ndak amuah bermaksiat. Urang ndak ado ciek lah. Cubolah, awak tibo di rumah urang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Urang di dapua. Awak tibo di ruang tamu. Di ruang tamu tu ado talatak ameh sameh. Urang ndak ado, sorang alah dah. Bisa diambiak ameh tu? Bisa. Baa ndak bisa, ko muadang, eh. Tapi urang yang warak dunsanak, nyo ndak amuah maambiak. Sabab nyo paliaro dirinyo dari doso. Tu warak namonyo. Awak lalu areh duyan. Ha, kiro-kiro di Kampuang Ladang. Ha. Awak lalu di labuah. Ado batang duyan. Sau-sau tu. Baso baru naiak, sako naiak urang. Ada mana urang muko dia tu. Bah, dicaliak je diambiak. Anda tidak warak. Nyo tahu ko masuak duyan ko urang lain punyo mah. Kan ndak dalam palak awak dunsanak. Dalam palak awak dia tu. Kan di palak urang, areh punyo awak tu punyo urang. Oh, diambiak dek awak, halal tu haram. Kalau diambiak jo berarti abih kewarakan Anda. Oh, pado awak buluih, eh. Ah, banjir lo, wek, ko. Pado awak buluih, jan cak awak ambiak lah, eh, gitu. Dia lah mandai ko urang lain lah mambiak tetap jo badoso. Kecuali awak minta. Dapek lewat baru ke rumah, eh. Iya, ado nian. Ado lah, lu makan di tadi mah. Ari ciek ah, dapek mah. Ah, biasonyo ni ambiak lah, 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 oh, halal. Oh, indak. Oh, nampak ari masuak dalam kutang dah suam. Wah, tahu dah. Oh, dapek ya. Oh, langsung manyelosok ka kutang. Alah, iyo, kok tantu dah rugi-rugi, kan? Iyo, dapek pinjam mah. Udah tahu baru ni. Ada lai permasalahannyo, nan hak urang lain, mangapai duyan ko? Daun kunik, men salai. Daun kunik je. Tantu daun kunik. Daun kunik nan tu. Mati lah minta daun kunik. Urang Kampuang Ladang, Kuta Jidung, kunik dah ka tantu. Ah, wah, mamulai. Iyo. Ah, iyo, ande, iyo, apo kurang? Iyo, biak ande. Ah, tu, ah, tapi ande gila je lah, deh. Alah, lu lah kau malu awak, kau boleh sampai deh. Sampai itu dah kayak dukun ni. Balik dukun ni bawah mah. Ah, urang ada rumah lah. Ah, di bajunyo dukun ni yang pelai. Gara-gara dukun ni salah ikon deh. Gulai sapadeh, sabulan hukum haram. Bahayo deh. Oh. Baca doa terengko, minta gila. Kama kau tadi? Awak kan adi-adi pulang manunggu inyo di lua tadi. Oh, tu lah tadi mulai kau tasasak, kan yang dia kulik kau dua lai. Oh, namo tu ni, 10.000 salah itu mah, kecek. Wajib bayia 20.000 tu. Bawa salah, mangana ambiak, eh? Honda tagaan mungkin baliak je, baca dari mana? Kalau di kampuang pun, nah, lah maningga, oke. Tabang ado kawan tu, oh, sungkai ko di palak, eh. Ah, di sidang tu. Den, ang tagaan sungkai tu, ya. Baa kecek urang ka manangkak, lah batampang. Sabananyo mambuek efek jera, jan sumbarang tabang-tabang je kayu urang. Ni nan sorang ko disuruah managaan. Kuik kiri, nah, jadi dagangan bajago sudah ya. Ah, tagaan. Panjang macam mana tagaan, eh? Dipancang ni, dak pancang lo. Ka tampak itu lah gaya. Alah, kasudahan den dengar, ah, palak si anu jadi ambiak-ambiak, ya. Si anu patang bola payah managaan sungkai. Dak lo salah itu. Kan awak nan salah. Mangana ambiak punyo urang. Lah jaleh punyo urang, lah jaleh tanah urang, jaleh harato urang. Ya, biar awak lah biaso aja ko. Duyan ciek, dukunik salai, kambie duo, biaso jo nyo. Di awak biasonyo, dalam agamo dak biaso doh, dek. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran. Sagadang bijo bayam, Bapak Ibu, perbuatan Anda, elok atau buruk, tetap ditanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Lai picayo sanak bogo? Yo, lai picayo awak? Jan cilok dah, kalau ndak? La ilaha illallah. Tu warak. Patuik bisa buek doso, patuik bisa mancilok, patuik bisa bagunjiang, patuik bisa bini, tapi takana kaji. Orang yang bertakwa, orang yang memelihara dirinya dari seluruh bentuk jenis dosa. Selesai. Sudah tu, takwa, warak, yakin. Aku disangka jo kaji terakhir, karano gilo satangah 4, memang banyak 4 lah. Yaitunyo, orang yang takwa tu, orang yang ya date ya, kin date kin, ya. Sudah iduik ko mati, lai picayo awak? Sudah mati ko iduik liak, lai picayo awak? Summa yuhyikum, summa yumitukum, summa ilaihi tur. Ado tu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Kenapa kamu masih ingkar? Kenapa kamu masih kafir kepada Allah? Wa kuntum amwata. Padahal kamu dulu tidak ada. Dulu awak ndak ado dulu. Ndak ado awak ciek lah, dunia ini ndak ado dulu. Sudah tu diadoan awak dek Tuhan. Lah ado kini ko, dah tu dimatikan oleh Allah. Sudah mati, dihidupkan lagi di hari akhir. Itulah namanya kembali, summa ilaihi turja'un. Kamu kembali kepada Allah salamo-lamonyo. Tampek duo, nan partamo sarugo, nan kaduo, kalau tak piliah, nan ma awak piliah? Narako piliah, eh. Santiang lah, Haji. Yo, pailah pado mamalak aja sarugo. Eh, kan narako. Masuk neraka, masuk neraka tu. Semuanya nak masuk surga. Allah sudah memberikan jalannya. Ingin masuk surga, ini jalannya lurus, siratal mus. Ingin masuk neraka, ko jalan nan bengkok, turuik karajo setan nyo karajo bilih. Anda tinggal pilih. Silakan pilih mana Anda suka. Kan lagu itu. Siapa ingin ke surga? Itu nah. Pintu selalu terbuka. Boleh. Dan dimiliki hanya tu orang suci. Ada. Pintu surga dengan amal pribadi. Amal sendiri. Kan iyo tu. Di awak tingga lai. Urang lah tuo, lah gedek, lah stroke, lah bakacomato, indak ado takana nak ka sumbayang sangeniang alah juo dek tu. Ande batolong ko dek. Iyo kan bisa awak nilai dek tu. Lah tuo, lah gedek, lah bakacomato, lah kabun tu. Ndak ado takana nak sumbayang dek tu. Nan takana dek pitih. Makan, makan cangok, sumbayang malai. Bantuak e yo, pas bantuak urang nan bantuak e. Macam mano tu? Azan lah. Hayya 'alas shalah. Kau bakawan, suruh kawan. Manga lah bakuah, urang tuo tu, Bapak. Ambo nak managah tu cuma kurang-kurang lai. Kok ado laki awak bakuah tu ni, agiah karajo kanyo nan paliang sanang kok ado bakuah tu. Ambiak lidi. Nah, suruh awak. Pado payah nak jo boleh wak, ko awak, ha. Dapek sakabek deh, dapek 5.000. Bara ni sakabek? 2.000 je. Ayo tolong mana? 2.000 sakabek je. Ah, dialah, pokoknyo jan sampai mambuek maksiat. Tu kacil itu. Lah, jadi bangko, kama dak mansio-siokan iduik elok lai. Ko ande-ande ambo ko lah mayoritas lah tuo awak. Kalau lah banenek, urang ka awak lah bacucu, awak lah minantu, wak. Pokoknyo targetnyo lah di ateh 40 lah. Tu lah tuo, wak. Ataupun awak rancak molek, polo sagalo macam, ge awak bagus tu. Tapi lah di ateh 40 umua. Atau awak lah mulai tu ndeh agak manurun lai tu. Ndak ado ge batambah kuaik ge lai tu lah. Lagi anak lah 11 ikua lo kan. Iyo, banyak anak, cucu, banyak lah. Ah, berarti awak lah 40-an, lah 50-an. Sagantak ka pulang tu mah, sagangguik tabu di maliang, awak ka berpulang ke rahmatullah. Ndak lamo ge doh, deh. Proses mati tu sangijaunyo. Nan lamo mangako, nan lamo nanti di akhirat mampatanggungjawabannyo di hadapan la ilaha, ulang baliak, la ilaha. Nah, jadi pastikan, wahai seluruh majelis taklim, dunsanak ambo nagari Kota-Ji, pastikan isi keseharian Anda dengan amal soleh yang ikhlas karano Allah, nan ka dibawo ka akhirat. Jan cubo-cubo ndeh, urang mati, awak mati lo. Banyak kini tu. Mayang indak, poso indak, mangaji majelis taklim indak sato, baco Yasin indak ajan, basadakah sapilek kariang. Ah, tu lah mati je. Bagation ni lo manga-manga letek tu mati. Jo agiah namo di ande, mati ah namo tu. Mayang indak, poso indak, mangaji indak, tu mati, mati ah tu. Ti anjiang namo tu, ha? Yo, tu namo tu, ha? Ah, jan sampai awak model itu, Bapak Ibu. Artinyo, jan sampai barangkek kosong kapa awak, Bapak Ibu. Artinyo, barasiahkan diri, perbanyak amal soleh, ikhlas dengan apo yang didatangkan oleh Allah. Kalau model itu, Bapak Ibu, apo hasilnyo? Dado tanang, jiwa lapang. Mangana Allah selalu, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Inilah dengan mangana Allah, hati akan sanang, dado akan lapang. Kalau mangana dunia ko rusuah teh. Awak dapek sameh nan ndak duo meh ne. Model tu awak di dunia ko. Ndak ado urang ko, alah cukuik ko manggaleh lah banyak, berarti ndak ado lah. Pasti batambah taruih. Tanang jiwa tu ko sampik dia. Tapi kalau mangana Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Sudah sumbayang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndak 10 kali ni. Atau ka 100 rancak bana. Atau tanang jiwa, sajuk. Kenapa sajuk jiwa? Karena kita mangana Tuhan yang menciptakan kita, yang maagiah razaki kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu, samakin banyak amal saleh Anda, samakin barasiah diri awak, samakin jauah dari maksiat, samakin senek amal saleh awak, samakin dakek awak dengan maksiat. Yo tando, Pak, kalau dakek ka ibadat, jauah daripado maksiat. Tapi kalau dakek ka maksiat, makonyo jauah dari ibadah. Semoga Bapak Ibu, dengan adonyo wirid ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala tarimo sagalo amal awak, dan semoga diampuni sagalo doso awak. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo, banyak bana kaji sedang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang balantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun mandeh-mandeh jo apak-apak, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, lima ka maaf awak sadonyo, Pak. Oh, lima maaf sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.